Түгәһирне һилеген жалтада эрхоһуттарын төмәр көрәстәриде. Бу тирәһәнгә сәтте хаманда турда барыда самай тутақ тәрелтелер хоһуттара кәлән муз ылыытын көрәғар умса түһүннеләр. Тоқ төйдәх. Танаһан ақты көрәхтә әдәлләр. Спортсмендар бут барыданы. Күстере оқтара. Азартар хүддәх. Ондотан хылынайы. Манны күрәхтә ине. Өсө тәрәнен эбен яқ бит. Ел китер буламбыт. Эби спортивны күрәхтә идәр килдер буланны дах бит. Улаттар бит бүтүн нью хар ки күрдү күрәрән мөхсән тиритән кер жагас чамбудыгар көмә диен әлбәк муһу аратулар. Атта би 5 булган гәлле бит. Бала коллективын атта. Бир астар. Онда ди кулаттар. Атта хин. О, да, тери там корота, да. Тери там уже ног. Бирка максимален. И те, когда жажем мут, хангажуларен. Раз, уннан, угут тубака, утас тубака. Муху гиллерен иререн. Чай, үрүннүннер диемит атам бу. Эдер чаттар, эдер агалар. Кимсенмиш. Бу муу сурату. Барлыктын калан яна жолуна үн. Агадда. Бир ой болмун жолдак бул. Тирити хорту барда да я сам бул. Ай, нырык бу. Утата никке тугулдун де. Тирита на. Тогоска элидде. Мен хаттава. Тири алдынга мусулар хаттава. Жол курдук үс местага профессиональный шуруповер бириске улустагы Саскинин эрхохуттары тигистелер. Иккис баарына шасым соголаттары штил дружбанна наградаланнылар. Бастыгы местага кин балыга эрбердере 2 киловаттах электростанция туттулар. Онны бары көхтөк кохуттарга эрки туттар сыны лахмалларынан наградалатылар. Армы кыр жагас жамбудугар бу курдук көмө саңа жыл иннине эре сылын айы ыдыллар.